Masa aksi pembela Ponpes Al Zaitun Indramayu menyanyikan lagu berbahasa Ibrani, salah satunya adalah lagu Shalom Lahem. Nyanyian lagu berbahasa Ibrani yang kerap digunakan orang Yahudi ini menggema di lokasi demo Ponpes Al Zaitun Indramayu, Kamis. Salah seorang masa aksi pendukung Ponpes Al Zaitun Indramayu mengajak pendemo untuk melantunkan lagu Shalom Lahem. Sekarang giliran kita nyanyikan lagu berbahasa Ibrani, ujar koordinator masa dari pihak Ponpes Al Zaitun dari pengeras suara. Pantauan Tribun Cirebon, masa tandingan yang disiapkan Ponpes Al Zaitun langsung bernyanyi bersama-sama. Layaknya paduan suara, di bawah terik matahari, mereka tampak bersemangat. Beberapa tampak berjoget ringan sembari mengayunkan tangan ke udara saat menyanyikan lagu Shalom Lahem.